Awaken India Movement nationwide rally logo collaborate kuri kena Justice for Kartika opor te peacefully rally ekta organize kuribo nimite September 18 te, juntu eki din te desh aro pura dunia manibole ase. Itu rally to focus kuribo awareness campaign khan, health safety, bodily sovereignties, COVID-19 laga vaccine mandates authority khan para, juntu para jawan aro manu laga jivan te severe adverse impact desh te thaka opor hobo. Ahibi itu laga pura jankari sabo NLTV laga reporter Moa Temjen Pongen aro camera person Kevileli Metha logote. Aji bi yate ami khan DC office la bahar te ahi kena ase. Ami khan logote Reverend Azato Kiba uthi kena ase. Tai logote etu tahan aji DC office te DC ke ekta memorandum na submit kuribole ase. Ena koine khobor hunise. To etu ki la memorandum te ase, etu huda hudi kuribole ami khan yate ahi kena ase. Thank you, sir. Etu apni khan aji memorandum submit kuribole la to last time to hoise koile apni khan rally thake to etu mandatory vaccination of government employees, etu la against kune rally thake la ase. Etu bar to etu ki la ase na? Actually, aji ami khan dibole thaka tu memorandum nohoi. It's like a letter asking permission to hold a rally on September 18. Kile koile prithibi sob, khali India te nohoi, all over the world, people are doing peaceful protest rally to tell the government that mandatory vaccination should not be done, mandatory testing should not be done, and that the movement of the people should not be restricted. Aru parile sob normal te ahi jabole, school, colleges, offices, workplace, business place, inter-district, interstate, aru internation travel, intercontinental, train, aru flight, government transport khan, tate aji kali ami khan discrimination dikhi ase. Vaccinated noha manu khan ke polabole nadiye. Etu para ami khan government logote etu freedom rally September 18 prithibi sob te kuribole thakia tu, etu ami khan ke bi permission dibi. Ami khan etu tu Justice for Kartika. Etu Kartika tu ki ase koile, it's talking about the young people, the children. Etia ami khan third wave koina bacha khan ke, youth khan ke compulsory vaccination maribole try kuri ase. School, school, college, college te testing kurina jabole try kuri ase. Etu para etu tu nohobo lage. Testing hobole dibi, vaccination hobole dibi, etu tu mandatory nohobo lage, compulsion nohobo lage, etu sob tu voluntary hobo lage. Etu he ami khan kuri ase. Etu para ami khan etu DC logote ami khan etu application di ase. Ami khan ke peaceful rally kuribole dibi, protest rally etu kuribole dibi, aru ami khan laga bhabana mon te ki ase, etu ami khan ke bi public khan ke janai dibo paribole nimite ami khan bi tate government laga SOP khan follow kuri kena kuribole thakia para government logote permission mangia laga etu application letter ase. Aru etia ami khan public khan ke saise koile kunba para toh apni khan ke conspiracy theorist koine label kuri ase. Tahan ke apni message ekta kobo mon jai? Ami khan ke conspiracy laga theorist khan ase koi thakia khan ke ekta message janai dibo mon thakia tu, ami khan etu enika manu ke brand nakuribo lage, common sense cholabo lage, logic cholabo lage. Ami khan sai jaise koile tu COVID tu wave, wave te ahi ase. First wave tu 45 and above, etu khan ke attack kurise. Second wave tu 18 to 45. Third wave tu 18 and below. To ekta hudibo mon jai ase, ami khan ke conspiracy theory ase koa khan ke. Etu virus tu suku bukhi ase naki? Dimag bukhi ase naki? Kile age wise manu ke attack kuri ase? Aru etu kile ami khan COVID laga rate, positive ratio tu kile, ketia manu khan ke rasta rasta te taxi chola manu, auto driver khan, bus driver khan, dukan kuri thakia manu khan, schools, college te random testing jabo. Etu time te COVID positive ratio tu spike kuri ase to. Etu para public khan bi suku khulibo lage. Etu bimar lagi na morise etu nohoi. Ami khan moria nai, sati khan moria nai, ami khan vaccinated hoa nai. Bukhar, sordi, khasi tu puila para bi thake. Hoile bi etu bar 2020 para shuru hoi nai thakia. Etu laga bukhar, sordi, khasi tu kile alag ase? Etu public khan common sense cholabo lage. Aru last time koi thakia nishina, Etu ami khan mask jabardasti cholabo dia tu Ministry of Health and Family Welfare para bi healthy manu nacholabo lage koa ase to. Hoile bi aji ami khan cholai na ahia tu just to respect the government SOP ami khan cholai na ahi ase. So please don't brand us as conspiracy theories. Ami khan common sense, logic cholai kena public nimite fight kuri ase. Ami khan laga freedom tu restrict nakuribo lage. Itue ase. Aji ami khan yate etu Awaken India Movement Kohima chapter khan DC office te etu tai khan la file tu submit kuribole ahine thaka la te etu report tu luise. Ami la camera person Kevili le Metha logote ami Moatumjun Pongener, NLTV, Nagaland TV karne.